dah. Ambiak, Wan, duo lah mah. Awan etong lah. Sampai sasek lo ko ah. Jadi, kalau soal metong, gini awak, Wan. Tapi kalau manjek, Awan salah ambiak. Ah, ciek, Wan. Duo. Bakok tigo nyo ambiak ko ah. Bakok tigo ambiak, Wan. Adah, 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 adah. Aduh. Manga, Wan? Lah lalok barang gaek lah. Segar, Wan. Iyo lah, sudah batang karambia kawan, Wan. Selagi ado batang karambia di daerah Pauh, Wan, ah, punyo awak mah, Wan. Jan ragu, Wan, lah. Aduh, yang main berang siko ko doh. Udah itu, ya. Woi, karambia weh ang ambiak ah. Anak. Apo lo karambia koko ko ah? Ado karambia paja ko kecek ah. Minum kah? Indak, Rajang. Ayolah, Mak, mah. Ndak taraso doh, Wan, ah. 29 hari lai lah rayo surang, Wan, ah. Dulu mamikia baju rayo lai, Wan. Eh, baru puaso partamo, baru alah mikia baju rayo lo kawan sakali. Antah lah panuah puaso kawan tu indak. Iko antah lah puaso tu indak ko. Ha, baremen awak, Wan. Dari ketek awak rajin puaso, Wan, panuah puaso awak mah. Walaupun satangah hari, Wan, ah. Penting awak puaso, Wan. Antah iyo antah indak. Tapi tahun kini agak tibo ati awak, Wan. Awak ndak bisa sahur basamo jo anak, jo bini awak doh, Wan. Hah? Baa tu? Yo, baa caro lai, Wan. Baralek se awak alun lai, Wan. Ayo lancau anak mah. Woi, capek dorong oto woi, nyo pai lai ah. Capek ah. Iyo, iyo, kau. Alah saminggu puaso, ndak doh yang bajak buko samo ambo, wah. Iko jo grup alumni SMA ndak doh basuaro. Biaso tiok bulan puaso basuaro taruih ko mah. Padahal awak ketua kelas 5 tahun baturuik ko mah. Ndak doh kami undang bukber samo doh. Oi, Wan, lah, pai bukber baliak lah. Ndak pai bukber jo pancang awak doh, Wan. Banyak cewek ka awak ajak lai. Ndak awak baduo doh. Tapi babuko alumni SMA. Ngangak yo, Wan. Hah? Alumni SMA? Pai dapek info den? Ah, tu kurang tahu ambo, Wan. Grup baru mode mah, Wan. Batua. Padahal awak 5 tahun baturuik jadi ketua kelas mah, kawan. Pai ndak dapek info den. Kau nak amuah ko doh. Baik, Wan, ndak, wah. Alah, maleh den pai mah, Wan. Alah taibo ati ketek den paling imut ko mah, Wan, ah. Ciek lai mah, Wan. Kau pai bana mah. Situ ajo jan pamer mah, Wan. Ah, ado yang baok anak jo bininyo. Ah, tu yang alah sukses karajo, alah jadi PNS, alah jadi aparat. Awak nan sarok-sarok kuaci ko, apo bana lai, Wan? Ndak ado masuak ituangan tu. Eh, satahun dalam sakalinyo, Wan. Ndak taragak kawan kumpua-kumpua baliak basamo-samo galak-galak. Lah, pai lah. Alah, maleh den pai mah, Wan. Serius kawan ndak pai ko? Maleh, Wan, maleh. Kau pai kini Mega lah jando mah, Wan. Hah? Serius tu, Wan? Awak pai, Wan. Bana dari tadi kawan ngecek Mega lah jando. Awak itu bana tu tunggu salamo ko mah, Wan. Lah, gas lah. Minimal mandi lah lo, Wan. Indak bamunta nasi panggang apo ro. Mandi nak mandi, awak gagang yo, Wan. Agas lah, Wan, ah. Lamo nah ko, lamo nunggu Mega ko, ah. Halo, Ko. Ado sehat tu? Dari pagi sampai sekarang, weh, sehat, ah. Tetapi semenjak lu urang datang, pala weh tambah pusing, oh. Indak lah itu mau pikir doh, Ko, yo. Uang keamanan kini ba, Ko? Bayar lai. Weh, setiap bulan selalu bayar uang keamanan, ah. Tapi tetap aja balang di toko ini dicuri urang, oh. Anak kampuang sabalah tu mah, Ko. Pala weh banyak pusing, oh. Weh banyak kerjaan, ah. Balas chat pelanggan banyak sangat, oh. Lu urang malah nambah masalah ke sini, ah. Ndak pakai Indibiz, Ko? Keuntungan weh pakai Indibiz apa, oh? Jadi mah, Ko, keuntungan pakai Indibiz tu ado namonyo layanan OCA, Ko. Ah, di situ mudah dan efisien, dalam balas chat pelanggan, private akun, blasting pesan, dan tu manajemen data pelanggan, Ko, dalam satu dashboard. Bonus internet ASI, Ko. bisnis stabil dengan kecepatan 200 Mbps ko. Hargo mulai dari 400.000 per bulan ko. Kini lagi diskon ko, 70%. Dari biaya awal 500.000, kini 150.000 jo ko. Ah, tunggu apo lai ko? Download se aplikasi di Play Store lai ko. Kalau ndak, klik se link di bawah ko ah. Haiya, lu punyo ide banyak mantap ko. Ini gue bayar uang ka mano bulan ini ya? Ya, ya, tiyo tu ko. 2.000 ya. Kilo sih ko malam ko lai mah. Ah, ulang, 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 ulang. Wak kabur dari rumah dah. Maleh wak pulang. Urang gaek wak ndak mangarati jo wak doh. Ajaran dulu jo kini mah samo dek dah. Ang sok kabur-kabur lo, Gai. Pitih se masih mintak urang gaek ko ah. Wak lah kareh ati wak dah. Wak ndak ka pulang-pulang lai doh. Nyo emang badiko mah, Diak. Ajaran dulu samo kini tu emang beda, Diak. Tapi tujuannyo samo tu nyo. Caro se beda nyo. Jadi mah, Diak, urang gaek awak tu lah marasoan manihnyo paiknyo iduik tu, Diak, gitu ah. Salagi ado urang gaek ko mah, dangan se kato baliau. Kok kanai berang wak, diam se. Apo kandaknyo turuik se, Diak. Nyo yang padih tu mah, Diak. Katiko wak rindu kanai berang, tapi baliau ndak ado lai doh. Ah, pulang lah lai. Minta maaf lah ka urang gaek tu. Ndak ado ongkos ojek, ah, kuah. Kasih dah, Tek. Makasih banyak dah. Ah, ulang, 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 ulang. Batu jo icek uda pauh tadi nak. Minta maaf lah ka amak lo, telepon amak lo. Mano mau rugi uda, Diak? Lagi 10.000. Ha, dapek apo? Lumayan ko. Ko bisa licip mah. Ah, jo jereng kamu makan tadi? Oh, ndak. Soalnyo angok kamu bon terasi. Wah, so sweet kan? Itu gombalan banyak cewek yang baper-baper samo uda tu, Dik. Ah, solat dah lawan ah. Hah? Solat? Indak, Yang. Tiba-tiba aja kawan dia solat kan gitu. Tu takajuik Ida jadinya. Tapi Ida agak curiga juga dia solat. Ah, mungkin saja dia dapek hidayah bulan puaso ini mah. Alhamdulillah. Barubah juga kawan uda satu tu. Bang, WA, Bang. Dah selesai musolat. Kan? Kan? Takut abang kan? Pastinyo solat disuruh dek ceweknyo, Dek, gitu. Nah, mungkin nyo tibo-tibo solat doh, Dek, gitu. Kalau ndak ado urang manyuruh, gitu. Aduh, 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 seh. Kalau. Samo baa profil ko. Balilah Ni, balilah Da. Kambiang baranak, jawi manyusu. Sayang ka anak, balikanlah takjil lu. Lai baurang, Wan. Dari tadi siang sampai sore ko lah, alun ado urang yang lewat lai doh. Jan cameh, Wan. Rasaki tu lah ado yang ngatur, Wan. Yang penting awak usaho, Wan. Apolagi di bulan puaso ko mah. Ah, banyak urang mancari takjil mah. Iyo, Wan. Tapi, lai ndak salah tampek ko, Wan? Ko dek langang bana. Awak sangajo mancari tampek tu yang langang, Wan. Supayo awak ndak ado saingan doh. Ah, masalahnyo kalau ado urang lewat, Wan, pasti singgah ka tampek awak tu. Baraja ilmu marketing, Wan. Ikuti kawan lah, Wan. Haiya, untung lo urang magaleh dakek sini ah. Jadi ndak paralu jauah bali babukoan lai doh ah. Ah, apa pasan ko? Apa yang lu urang punya? Intinyo, apo yang ko nio, ah, kami buekan gitu ah. Ah, baco ko ah. Bayar sakarang, besok datang. Wah, iyo lo. Pala we banyak pusing wo. Lu punya konsep manggaleh macam mana pula? Nah, jadi model iko ko, di siko ko ado beberapa pilihan menu. Ado goreng-gorengan, ado minum-minuman, dan ado yang lain-lainnyo. Koko nio pilih apo, kini bayia lansuang, bisuak ambiak jo. Jadi giko ko, manggaleh tu butuh modal ko. Kami niaik manggaleh ado, tapi modal ndak ado doh ko. Makonyo kami manggaleh mancari modal ko. Manyesal we ka siko ah. Bialah Uwe jauah-jauah bali pabukoan daripado balanjo tampek lo urang ah. Cau ni mah. Mananyo sajo, bali indak. Itulah. Eh, kawan tahu Mio Mirza?